Гладков урамӗнчи ача-пӑча сачӗ иртнӗ ҫула хута каймалла пулнӑ. Анчах та строительство компанийӗ васкамасть курӑнать. Планран 10 уйӑх кая юлса пырать вӑл. Хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов вырӑна ҫитсе курчӗ тата ӗҫсемпе паллашрӗ. Гладков урамӗнчи ача-пӑча садне 2011 ҫулхи апрель уйӑхӗнче хӑпартма тытӑннӑ. Тӗп подрядчик «Парнас» компани. Мӗнпур тӑкак 110 миллион тенкӗпе танлашмалла. Паянхи куна укҫан ҫуррипе ҫеҫ усӑ курнӑ. Хальлӗхе пӳрт тӑррине те тӑвайман. Крышу когда закончим? А? Хула пуҫлӑхне Леонид Черкесова ӗҫсем мӗншӗн кая юлса пыни кӑсӑклантарчӗ. Строительство организацийӗн представителӗ проекта улшӑнусем кӗртме тивнипе, ӗҫ калӑпӑшӗ ӳснипе сӑлтавлать. Подряд организацийӗн пуҫлӑхӗ тӗлпулӑва килмен, хула пуҫлӑхӗ кӑмӑлсӑрланнине пытармарӗ. Тӗп ӗҫсем вӗҫленнӗ тесен те юрать. Ҫуртӑн кӑшкарӗ хатӗр, чӳречисем вырнаҫтарнӑ, тул енчен ӑшӑ тытакан хатӗр ҫыпӑҫтарнӑ. Шалта картлашкасем тунӑ, шыв пӑрӑхӗсене вырнаҫтарнӑ. Тӗп подрядчик ача садне сентябрь уйӑхӗнче хута яма шантарать. Анчах ку каллех иккӗленӳллӗ. Ӗҫ калӑпӑшӗ ытла пысӑк. Паян кунта 40 ҫын вӑй хурать. Ку ҫителӗксӗр. Алексей Иванов, Андрей Шоклев, Республика.